Là, lì, vedrili, inte el cucio. Catà? Sacramento, e ndove la gavarà sconta? Ah! Trilli, tasi! Dei, movate! Iutame a sercare la me ombria. Ombria? Ciò, ombria! Eh? Ciò! Ah, te go vista! Oh! Peter Pan! Ciò, Peter, lo disea mi che te sarisi tornà. A go rincurà la to ombria, speremo che no se gapia desfà. Seto che te si come che te pensava. Forse un ninin pi alto, sì, pena pena. No, no te pol mia tacarla col saon. Te ghè da cusirla se no te vol perderla de novo. Lo faso mi, forsi xe mejo. Xe un laoro da femane. Sarà beo cusire n'ombria. A go intivà suito che xera tua. E ora me so dita, a tignarò da parte finché no el tornarà, parché el tornarà dal bon. E difati ecote chi. Del resto no se pol mia asare n'ombria in volta sensa sentirghe mancansa deso de boto, digo ben. Queo che me stupise xe che el can gapia fato na roba compagna, seto. A nana xe tuto fora che... Sentate, ghe vol un atimo. A nana disea, no xe mia na cativa baia, anca se me opà el disea sempre. A te ghè na lengua longa sete vache. Sì, mi facelo tanto. Oh. Corajo, svelta, putea. Ah, a go nome Wendy. Wendy Moira Angela Darling. Wendy xe anca masa. Me spieghito come che ga fato a nana a portarte via l'ombria? A xero fora dal balcon e me a ga morsegà. Sa ierito drio fare? Ascoltare e to foe. E me foe? Ma e parla tute de ti. O so, par questo e me piase. Mi le conto i toseti despersi. Toseti des... Oh sì, deso me ricordo. I te sta torno. A so contenta che te si pi vegnù chive stasera. O no se garisimo mai conosui. Parché? Parché da doman bisogna che cresa. Cresare? Sta chi xe l'ultima note che dormo chi. Vuto dire che no te contarè pi e foe? No, so contrario. Ndemo! Oh, indo vuto menarme? Inte l'isola che no ghe xe. L'isola che no ghe xe? Sì, zo là no se pol cresare. Oh, Peter, a saria na meraveja, però. Speta! Cosa dirà me mama? To mama? Che roba xea la mama? Vedito, Peter, a mama xe calchedun che ne voe ben, che ne trata ben e a ne conta e foe. Beno, te sarè ti nostra mama. Ndemo! No, speta un atimo, mi, a sa che ghe pensa, sì, go da far la valisa, scrivare un biglietin par dir che tornarò, visto che starò via poco e... Oh, l'isola che no ghe xe. Mi a so cusì felice che me sa che te darò un baso. Cosa xeo un baso? Tento, deso te faso vedare.